Job a lian 38. Job in thu a theih loh lam Topa in phawksak. Tua ciangin huihpi lak panin Topa in Job tungah thu hong gen a, "Kei pilna a nial dingin nang kua na hi hiam? Thu na theih loh lam a kilangsak na hi bek hi. Kipasalsakin dingto inla, kong thudot dingte hong dawng in. Leitung ka bawl laitakin nang om na hi hiam? Thei kisa na hih leh tua thu hong gen in. Bangcia-in golsak ding cih kua in seh ahi hiam? Kua in a gol nading zah khaukhai ahi hiam? Hihte khempeuh thei kisa na hi hiam? Leitung a puak khuampite bang tungah kiphut ahi hiam? Kua in leitung a bulpi phut ahi hiam? Tua ni-in zingsang aksite in la sakhawm uh a, Pasian tapate lungdamin a kiko uh hi. Leisung panin tuipi hong suahkhiat laitakin tua tuipi a khaktan ding kongpi kua in na khak ahi hiam? Mei tawh tuipi a tuamcippa, khuamial tawh a vialcippa keimah ka hi hi. Tuipi gamgi ding ciamtehsakin ama huang sung ding bekah ka omsak hi. Tuipi kiangah, 'Hih ciang bek na pai ding a, hih banah na kin nawn kei ding hi. Na tuihualte hih ciang bek pai ding hi,' ka ci hi. Job aw, nangmah in, 'Tuni-in khuavak in,' ci-in na nuntak sung tawntung thu pia ngei na hi hiam? Zing khuavak in leitung a mongin manin a kawma bu migilote a sinkhiat ding thu pia thei ngei na hi hiam? Khuavak in mual le guamte kilangkhiasak a, puan a tonin a kikoih tawh a kibatna a kilangsak hi. Migilote adingin sun khuavak tanglua a, siatna a gamtat nading uh a khamcip hi. Tuipi sung tawng tuinakah pai ngei na hi hiam? Tuipi nuai leitam tungah lam pai ngei na hi hiam? Misite gam khuamial kongkhakpi mi khatpeuh in nang hong lak ngei ahi hiam? Leitung bangcia lian ding cih na thei hiam? Hih thute thei na hih leh hong dawng in. Leitung khuavak hong kipatkhiatna mun ahi a, leitung khuamial hong kipatna mun ahi zongin thei na hi hiam? Nangmah in amau omna mun ciang dong va thei a, tua ciang dongah va khakik ngei na hi hiam? Na nuntakna sawt ta a, leitung a pianin nang suak khin na hih teh, tua thute khempeuh thei mah ni teh. Vuk a kikoihna munah nang va lut ngei a, gial a kikhopna mun va mu ngei na hi hiam? Tuate lungkham hun ading, gal om hun ciang adingin ka koihcing ahi hi. Leitung nitang a hong suahkhiatna mun ahi a, nisuahna huihpi hong kipatna mun ahi zongin va tung ngei na hi hiam? Kua in guahzuk nading tui lampi bawlsak a, kek lampi ding sialsak ahi hiam? Mihing om lohna mun leilakah kua in guahzusak ahi hiam? Lopate a po theih nadingin leikeu-in a sak bekbakte kua in tuibuak ahi hiam? Guah in pa nei ahi hiam? Daitui in pa nei ahi hiam? Kua sung panin tuikhal hong piangkhia a, kua sung panin vana vukte hong suak ahi hiam? Tua tuite suang bangin sak a, tuipi tui teng khalcip hi. Vana om seguk henkop thei a, zawlzawng a kikhihna phel thei na hi hiam? Ama hunhunin aksite lamlak thei a, khualei uikai a pai nading lampi lak thei na hi hiam? Vana om nate zuih ding ngeina bawlsak thei a, lei-a om nate zuih ding ngeina bawl thei na hi hiam? Vana om meite in guah hong zuksak nading nangmah in sawl na hi hiam? Khua phia in ci-in thu pia lecin nang sawl bangin phia ning hong ci ding ahi hiam? Nalgun a khan ding a thei gunvapite kua in hilh a, guahzuk ding a thei akluite kua in hilh ahi hiam? Leivuite khalcipin leitang a sak ciangin meite thu pia-in vana tuibemte a hong dingin kua in pilna nei ahi hiam? Humpinelkai le a note leihawm sungah bu-in a kua sung uh ah lumin ngakin a om laitakun a an ding uh zonsak thei a, a note gilkialna vahsak thei na hi hiam? Va-akte a gilkialin leng kawikawi-in a note in an duhin kei tungah hong nget ciangun tua va-akte an a piapa kua ahi hiam?